Depuis la nuit des temps, Dieu écrit des histoires plus grandes que les hommes. Certaines commencent dans la lumière, d'autres dans l'ombre. Celle de Joseph commence par un rêve. Voici son histoire. Dans la maison de Jacob, un enfant est né, plus jeune et fragile, mais déjà destiné. Un manteau sur lui, le ronde est empiré. Son cœur cachait un mystère sacré. Qui peut voir demain quand le ciel parle bas? Qui peut croire aux rêves qui dérangent les pas? Il y a une promesse sur sa vie, un vœu grandissant que rien ne défie. Ni la peur ni le froid ne l'éteindront ici, car Dieu accomplit ce qu'il a promis. Je ne sais pas où mène ce chemin, mais dans mes songes, je vois plus loin. Des étoiles brillent sur mon destin, et serez-vous l'appel divin? Même si le doute vient me troubler, ce que Dieu donne ne peut s'envoler. Il y a une promesse sur sa vie, un feu grandissant que rien ne défie. Ni la lueur ni le froid ne l'éteindront ici, car Dieu accomplit ce qu'il a promis. Ce n'est pas le manteau qui fait l'élu, ni l'âge ni le rang venu. C'est le plan parfait, imprévu d'un Dieu toujours à l'improviste. Il y a une promesse sur sa vie, et rien ne pourra la faire pâlir. Ni la haine, ni la nuit, ni les chaînes de l'ennemi. Il y a une promesse sur sa vie. Elle le mènera jusqu'à la fin. Dieu change les pleurs en destin, et les larmes en victoire sans fin. Dieu change les pleurs en destin. Sans fin. Joseph grandit. Un soir, quand la maison s'endort et que les voix se taisent, Dieu lui parle par des rêves. Dans son sommeil, Joseph
voit les champs s'ouvrir devant lui. Des gerbes se dressent, la sienne reste debout et celle de ses frères s'incline. Une autre nuit, le ciel s'illumine. Le soleil, la lune et les étoiles apparaissent et toutes se penchent vers lui. Joseph ne comprend pas encore ce que ces images veulent dire. Il ne cherche ni pouvoir ni honneur. Il ressent seulement que ses rêves viennent d'en haut. Alors, avec l'innocence de son âge, il raconte ce qu'il a vu. Cette nuit encore j'ai vu le ciel s'ouvrir, des images plus grandes que moi. Je ne cherchais rien, je voulais juste dormir, mais la lumière m'a parlé tout bas. Dans les champs nos gerbes se levaient, puis se penchaient devant les miennes. Je ne comprenais pas ce que ça voulait dire, mais mon cœur battait comme un signe du ciel. Je ne veux ni trône ni pouvoir, je raconte seulement ce que j'ai vu. Est-ce un rêve, est-ce un message du soir, ou Dieu qui me parle à l'insu de tous? J'ai vu en songe bien plus que mes nuits, des étoiles qui dansaient au-dessus de moi, le soleil, la lune, inclinés devant ma guide. Je ne comprends pas mais je crois. J'ai vu en songe un chemin plus grand que mes pas, que mon âge, que mes peurs. Si Dieu m'a montré cet instant, c'est qu'il veille déjà sur mon cœur. Je sais que mes mots dérangent les regards, que mes frères détournent leurs yeux. Je n'ai pas voulu semer le doute ou l'espoir, seulement dire ce que j'ai vu de Dieu. Même si je parle sans comprendre, même si je marche sans savoir, Si ces rêves viennent non, alors je veux apprendre à espérer, à croire. J'ai vu en songe bien plus que mes nuits, un avenir caché dans l'invisible. Même si le présent me défie, je crois aux promesses impossibles. J'ai vu en songe et je garderai ces images gravées en moi. Si Dieu l'a montré à mon cœur d'enfant, c'est qu'il me guidera pas à dans mon Après avoir raconté ses rêves, Joseph ne se doute de rien. Un manteau que son père lui a donné attire déjà les regards. Mais dans le cœur de ses frères, la jalousie prend racine. Ce n'est plus seulement ce manteau, ni les paroles d'un enfant qui dérangent. C'est la peur de voir l'autre choisi. La jalousie grandit, elle murmure, elle accuse. Alors ses frères se demandèrent, pourquoi lui? Pourquoi pas nous? Pourquoi
Nous sommes nés des mêmes mains, sous le même ciel, le même sang. Mais toujours son nom revient, toujours ses rêves, jamais les nôtres avant. Il marche droit, la tête levée, comme s'il savait déjà la fin. Et de soleil, comme si le monde lui appartenait. Mais qui est-il pour nous dominer avec ses visions venues du ciel? Chaque mot est une provocation, chaque silence une offense. Il sème le trouble dans la La jalousie a trouvé son moment. Loin du regard du père, loin de la maison, les frères de Joseph passent à l'acte. Ils s'approchent de lui. Ils l'encerclent. Ils lui arrachent le manteau que son père lui avait donné. Ce manteau, signe d'amour, devient soudain un fardeau. Joseph crie, mais personne ne répond. Il le jette dans une citerne, profonde, sèche, sans issue. Dans l'obscurité, le rêveur se retrouve seul, abandonné par ceux qu'il appelait frères. Puis des marchands passent sur la route. Une décision est prise. Joseph est tiré de la citerne, non pour être sauvé, mais pour être vendu. Le frère devient marchandise. La vie a un prix. Joseph disparaît au loin, enchaîné, emmené vers une terre inconnue. Restés seuls, les frères regardent le manteau. Ils le trempent dans le sang et le rapportent à leur père. Jacob reconnaît le vêtement. Et il croit reconnaître la mort de son fils Joseph. La vérité est cachée. La faute est scellée. Et Joseph, lui, part vers son destin.
croyais en nos liens. Sous le même ciel, la même prière, je n'imaginais pas cette fin. Vos mains m'ont poussé dans la nuit, vos silences ont crié plus fort. Je suis tombé sans bruit, dans un puits sans horizon ni port. Je ne comprends pas la haine, je ne comprends pas ce feu. Comment l'amour peut-il se transformer en chaîne au fond de leurs yeux? Faire trahir, cœur brisé, mon manteau gît dans la poussière. Tout ce que j'étais m'a été arraché, sauf la voix de Dieu dans la prière. Faire trahir, mais pas détruit, même si mes larmes tombent sans bruit. Si tu es là, même ici, alors je marcherai encore avec toi. Le sable brûle sous mes pieds, l'Égypte m'appelle sans visage. Je pars loin de tout ce que j'aimais, portant mes chaînes comme bagages. Ils m'ont vendu comme on vend un nom, comme si ma vie n'avait pas de foi. Mais si tu aiguilles encore mon horizon, alors je te suivrai pas à pas. Je crie sans lever la voix, je pleure sans perdre la foi. Même abandonné des miens, je refuse d'abandonner le chemin. Frère trahi, cœur blessé, mais ton amour reste mon repère. On peut me voler ma liberté, par la promesse gravée dans la lumière. Frère trahi, mais je crois que tu fais naître la vie du chaos. Si tu m'emmènes loin de chez moi, c'est que mon destin va plus haut. Si mes rêves doivent mourir, qu'ils meurent entre tes mains. Si je dois tout perdre pour te suivre, alors crois-moi, je te fais confiance. Frère failli, mais debout, même au fond du puits, tu me vois. Tu transformes la nuit en route et les blessures en pas vers toi. Frère taille, mais choisi, mais vendu, même oublié. Je crois encore en ta promesse et je marcherai jusqu'à l'accomplir. Il croit encore dans l'infini. Je vais. Joseph quitte sa terre, il quitte sa famille, il quitte le nom qu'on lui avait donné. Vendu comme esclave, livré loin de Canaan, il arrive en Égypte, seul, sans défense, sans avenir apparent. Mais ce que les hommes ont brisé, Dieu ne l'a pas abandonné. Car même en terre étrangère, même loin de son père, la présence de Dieu demeure. Et Joseph comprend une chose, on peut lui enlever sa liberté, mais pas sa foi. Je marche sur une terre étrangère,
sous un ciel qui ne connaît pas mon nom. J'ai laissé derrière moi mon père et mes rêves brisés à l'horizon. Esclave aux yeux des hommes ici, mais libre au fond de mon cœur. Car même loin de tous ceux que j'aimais, ta présence demeure, Seigneur. Je ne comprends pas tous tes chemins, mais je choisis de te rester fidèle. Même si mes pas suivent un autre destin, mon amen te reste éternel. Fidèle même loin, même en silence, même quand personne ne me voit, je te servirai dans l'obéissance, car tu es là pas à pas. Fidèle même loin, même oublié, je n'abandonnerai pas la foi. Ce que l'homme enchaîne pour me briser, toi tu l'utilises pour m'élever. On m'observe, on me met à l'épreuve. Dans chaque geste, chaque décision, je ne cherche ni gloire ni preuve, seulement marcher selon ta vision. Si je dois servir sans être vu, alors je servirai de tout mon cœur. Car ce que je fais devant les hommes, peu le fais d'abord devant toi, Seigneur. Même dans l'ombre tu me façonnes, même dans l'attente tu me bâtis. Je ne suis pas perdu, tu m'ordonnes. Chaque jour me rapproche de ton plan de vie. Fidèle même loin, même sans voix, même quand l'avenir se tait, je tiendrai ferme, je tiendrai droit, car ta main me guide en secret. Fidèle même loin, même blessé, je refuse de laisser mon cœur durcir. Si tu m'as gardé en vie jusqu'ici, c'est que tu n'as pas fini d'agir. Je ne laisserai pas la haine entrer dans mon cœur. Je ne laisserai pas la peur voler ce que tu m'as donné, Seigneur. Fidèle même loin, je tiens bon, même esclave, je marche libre, car ton amour est ma maison et ta promesse mon équilibre. Fidèle même loin jusqu'au bout, je te suivrai sans condition, car celui qui m'a conduit jusqu'ici me conduira vers l'accomplissement. En Égypte, Joseph grandit dans la confiance de son maître, Potiphar. Tout ce qu'il touche prospère, mais la fidélité attire parfois des regards dangereux. La femme de Potiphar pose les yeux sur Joseph. Jour après jour, elle l'observe. Elle le désire, le convoite et cherche à le séduire. Joseph refuse, non par peur, mais par fidélité à son Dieu et à celui qui lui a confié sa maison. Un jour, lorsque la femme de Potiphar tente de le retenir, Joseph fuit. Il laisse son manteau derrière lui et choisit la droiture. Mais le refus devient pour elle une offense. Et l'orgueil blessé cherche vengeance. Il me fuit, il
Chaque jour, je te vois passer, silencieux, toi inaccessible. Ton regard fuit le mien, comme si mon désir était invisible. Tu crois que ton Dieu te protège, que ta vertu te rend plus fort, mais ton refus est une offense, et ton silence me dévore encore. Tu m'as pas voulu de moi, tu as osé me dire non. Alors écoute bien ma voix, car c'est moi qui décide de ton nom. Je dirais que tu m'as trahi, je dirais que tu m'as volé, et ma parole sera loi, ta vérité sera liée. Je crierai plus fort que toi, je pleure mieux que la vérité, et dans ce ballet d'apparence, c'est moi qu'on va croire et écouter. Tu as laissé ton manteau fuir, comme si l'innocence avait une preuve. Je ferai de ce tissu abandonné le témoin d'un mensonge qui s'éprouve. Ils verront ce que je montrerai, ils croiront ce que je dirai. Quand le pouvoir pleure et abuse, même la justice se tait. C'est l'orgueil qui réclame sa victoire, Et s'il faut briser ton destin, alors je l'écrirai dans le noir. Je dirai que tu m'as trahi, je dirai que tu m'as humilié, et ta fidélité deviendra crime aux yeux de ceux qui veulent juger. Je prendrai ta vérité pure et je l'enchaînerai sans voir, car ici ce n'est pas l'innocence mais le rang qui décide des lois. Qui croit l'esclave, descends dans ta nuit, porte mon mensonge comme une chaîne. Tu as refusé mon désir, alors je brise ton avenir. Je dirai que tu m'as trahi et ne m'écouter. Ta vérité me percera ce soir. C'est moi qui fais la L'accusation est lancée. La vérité est étouffée. Sans être écouté, Joseph est arrêté. Sans défense, il est jeté en prison. Encore une fois, il perd ce qu'il avait construit. Mais même derrière les barreaux, Dieu ne l'a pas abandonné. Dans l'obscurité des murs, là où les voix se taisent, la présence de Dieu demeure. Joseph est enchaîné, mais sa foi reste libre. La nuit tombe encore sur moi. Les murs écoutent mon silence.
Je n'ai plus de voix, plus de choix, seulement le temps et l'attente. J'ai servi droit, j'ai marché juste, et pourtant me voici ici. Quand la justice ferme les yeux, à qui confier ma vérité? Je pourrais douter, je pourrais céder, mais au fond de moi, une voix persiste. Même dans l'ombre la plus épaisse, ton amour résiste. Dieu n'oublie jamais, même quand les hommes m'oublient. Dieu n'oublie jamais Ce qu'il a promis à ma vie, quand la nuit m'enchaîne les mains, quand l'espoir semble trop loin, je tiens bon, je tiens vrai, car Dieu n'oublie jamais. Les jours se ressemblent ici, le temps s'étire sans réponse, mais chaque souffle que je vis est une preuve que tu annonces. Si je dois attendre en silence, alors j'apprendrai à espérer, car celui qui façonne la patience prépare aussi la liberté. Tu vois ce que nul ne voit, tu entends mes prières sans voix. Même quand tout semble figé, tu travailles dans l'invisible et la vérité. Dieu n'oublie jamais, même au fond de cette prison. Dieu n'oublie jamais. Il écrit encore ma saison, même si l'aube tarde à venir, même si mes rêves semblent loin, je garde foi dans l'avenir, car tes promesses me tiennent la main. Si mes rêves doivent dormir, qu'ils reposent en toi. Je ne te demande pas de comprendre, je te demande juste de rester avec moi. Dieu n'oublie jamais ceux qui marchent dans la vérité. Dieu n'oublie jamais. Même quand tout semble brisé, quand viendra l'heure juste, quand les chaînes tomberont enfin, je dirai que tu étais là depuis le premier jour, jusqu'à la fin. Oublie jamais. Oublie jamais. Oublie jamais. Le temps passe. Les jours deviennent des années. Joseph est oublié des hommes, mais pas de Dieu. Une nuit, le sommeil de Pharaon, roi d'Égypte, est troublé. Un rêve le réveille, puis un autre. Pharaon fait appeler les sages, les devins, les hommes de savoir. Mais aucun ne comprend, aucun ne peut répondre. Alors, un souvenir refait surface. Un nom est murmuré dans le palais. Celui de Joseph. L'homme qu'on avait enfermé est appelé devant Pharaon. Le roi lui explique donc son rêve. Cette nuit, le Nil s'est tu et mon sommeil s'est brisé.
j'ai vu surgir de l'inconnu des signes que je ne peux ignorer. Cette vache forte pleine de vie, puis c'était d'autres sèches et sans voix. Elles ont dévoré l'abondance sans jamais être rassasiées de foi. J'ai interrogé les sages, les devins, les anciens rois, mais aucun n'a su lire l'image qui brûle encore en moi. Quel est ce rêve qui me poursuit? Quel est ce Dieu qui ose parler quand le ciel trouble la nuit d'un roi? C'est que le monde va basculer. Mon cœur sait que ce n'est pas un songe, mais un avertissement sacré qui tiendra debout face à l'orage, qui saura le décrypter. J'ai vu des épis lourds de pain, puis d'autres secs brûlés par le vent. La richesse engloutie par la faim, et mon peuple crie en silence. Si ce rêve annonce le futur, alors je dois agir aujourd'hui, car un roi qui ignore l'avertissement condamne son peuple à la nuit. On m'a parlé d'un homme enchaîné qui lit les songes sans détour. S'il parle au nom d'un Dieu plus grand, alors je veux entendre sa voix ce jour. Quel est ce rêve qui me poursuit? Quel est ce Dieu qui voit si loin? S'il révèle le temps à venir, c'est pour sauver la vie demain. Je ne crains ni les trônes anciens, ni les dieux faits par la main, mais je crains la vérité céleste qui juge les rois et leur chemin. Quand le ciel parle à la terre, oh ouais, même les couronnes s'inclinent. Oh ouais, la sagesse ne vient pas du vent, mais de celui qui dominait. Si ce Dieu annonce cette année de vie, puis de fin et de combat, alors je veux un homme inspiré pour garder l'avenir entre ses bras. Qu'on écoute la voix de ce Dieu, qu'on prépare les jours à venir, car aujourd'hui le trône a compris que gouverner c'est aussi servir. Joseph se tient devant Pharaon. Il parle sans crainte, car ce n'est pas sa sagesse qu'il présente, mais celle de Dieu. Le rêve annonce le temps à venir, 7 années d'abondance, puis 7 années de famine. Ce qui a été montré 2 fois, est certain, et proche de s'accomplir. L'avenir n'est plus une menace, mais un chemin à préparer. Pharaon comprend. Il reconnaît la sagesse et la main de Dieu sur cet homme. La prison est désormais derrière lui. Pharaon établit Joseph gouverneur de toute l'Égypte, second après lui. Celui qui était oublié est élevé. Celui qui était prisonnier reçoit l'autorité. Je viens de loin, de nuit sans fin, où personne n'entendait mon chagrin. J'avançais chargé de mes chaînes, quand le ciel m'a conduit devant Pharaon. Je n'ai rien fait pour mériter l'or, le rang ou la lumière. Si je me tiens debout aujourd'hui,
qui m'a relevé hier. Ce n'est pas ma force ni mon nom qui m'ont ouvert ce chemin. C'est la promesse semée dans l'ombre Qui m'a porté jusqu'à demain. Du Casso au palais, je marche sans oublier chaque larme, chaque combat, chaque nuit où tu étais là. Du Casso au palais, je ne prends pas la gloire pour moi. Si je me tiens devant les rois, c'est toi qui m'as conduit jusque-là. J'ai appris à servir en silence, à attendre sans comprendre, à croire quand tout se tait et à espérer sans rien demander. Si tu m'élèves aujourd'hui, je resterai le même enfant, car celui qui a survécu à la nuit n'oublie jamais. d'où il vient vraiment. Garde mon cœur dans l'humilité, ton tout autour me glorifie, Que je n'oublie jamais la prison. où tu as forgé ma vie. Du cachot voilà, tu as changé mon horizon. Tu as fait de mes blessures Mission, une vocation. Du cachot voilà, au palais, je reste à genoux devant toi, même couronné par les hommes. C'est toi. Si tu as élevé aujourd'hui, c'est pour sauver, pas pour dominer, à combat ou mal, à gouverner, avec un cœur qui sait. aimer. Du Casso au palais, je marche dans ta vérité. Ce que l'homme n'a pas compris, tu l'as déjà préparé. Du Casso au palais, j'irai jusqu'au bout de ta voie, car la promesse commencée dans la nuit s'accomplit maintenant par toi. Les années passent. L'abondance s'écoule, puis la famine arrive. La terre manque de pain. Les peuples cherchent de quoi vivre. Dans leur pays aussi, la famine frappe. Alors les fils de Jacob prennent la route vers l'Égypte, car ils ont entendu dire qu'il y a du blé. Et un jour, sans le savoir, les frères de Joseph arrivent en Égypte pour y chercher de la nourriture. Ils s'inclinent devant l'homme qui distribue le pain, sans reconnaître le visage de celui qu'ils ont vendu autrefois. Devant eux se tient un homme de pouvoir, vêtu comme un gouverneur d'Égypte, portant les signes de l'autorité. Mais sous ses vêtements, c'est le frère qu'ils ont trahi, qui les regarde en silence. Joseph reconnaît leur visage. Le passé est là, face à lui. Je reconnais vos voix, vos pas, même si vos yeux ne savent pas que celui qui vous parle aujourd'hui est l'enfant que vous avez livré à la nuit.
Je pourrais faire tomber la sentence, user du pouvoir que j'ai en main. Mais mon cœur se souvient du silence et de celui qui m'a tenu la main. Le temps a passé, la douleur aussi, mais la promesse n'a jamais fui. Ce que j'ai traversé dans l'ombre a préparé ce jour qui se dévoile. Ce que vous vouliez pour le mal, Dieu l'a changé en bien. Ce que vous croyez fatal a sauvé tant de lendemains. Je ne suis pas ici par hasard, ni par vengeance, ni par orgueil, mais parce que Dieu a transformé les blessures en chemin d'accueil. Je vous ai vu trembler de peur, craindre le jugement, la colère. Mais moi aussi j'ai connu la douleur et la nuit qui serre comme une pierre. Vous m'avez vendu sans regarder si mon cœur pouvait encore battre. Mais celui qui m'a relevé m'a appris à ne pas vous combattre. Je ne suis pas votre juge aujourd'hui, je suis la preuve que Dieu agit. Même quand les hommes se trompent, son dessein ne s'effondre jamais. Ce que vous vouliez pour le mal, Dieu l'a changé en bien. Il a fait de la nuit totale un avenir pour demain. Je n'aimerai pas m'avoir contre vous, je tends simplement la main, car le pardon libère les cœurs et réécrit l'histoire des humains. Ne craignez pas, je suis encore votre frère. Ce que vous avez brisé hier, Dieu l'a réparé pour sauver la terre. Ce que vous vouliez pour le mal n'a pas eu le dernier mot, car l'amour est plus fort que le passé et soit plus grand que nos faux pas. Je choisis les pardons aujourd'hui, je choisis la vie, pas la peur, car si Dieu m'a gardé en vie, c'était pour sauver, pas pour punir. Joseph a éprouvé leur cœur. Il a vu leurs craintes, leurs regrets, leurs changements. Alors le temps du secret prend fin. Il ne parle plus comme un gouverneur, mais comme un frère. Devant eux, Joseph révèle son identité. Il leur dit la vérité. Il est celui qu'ils ont vendu autrefois. La peur envahit les visages de ses frères. Ils tremblent devant lui, craignant le jugement. Mais Joseph ne cherche pas la vengeance. Il les rassure. Il leur parle de Dieu, de sa main à l'œuvre, même dans la trahison. Il comprend que ce qu'ils avaient voulu pour le mal, Dieu l'a transformé en bien. Alors, Joseph fait un choix. Il pardonne ses frères. Le passé ne sera plus une prison, mais un passage.
porté longtemps le poids d'hier, comme une ombre attachée à mon nom. Les blessures, les silences amers et les nuits sans horizon. J'aurais pu garder la colère comme une arme au fond de moi, mais j'ai appris dans la prière que la haine enferme, l'amour libère déjà. Car ce que Dieu a commencé n'a jamais été en vain. Le pardon libère, même ceux qui semblaient perdus. Il transforme les blessures en chemin inattendu. Le pardon libère, quand je lâche enfin le poids, je ne suis plus prisonnier d'hier. Je choisis la foi. Si Dieu a changé mon histoire, il peut changer bien d'autres vies. Rien n'est pour briser pour son regard, quand on lui confie ce qui sait encore ici. Le pardon mon avenir est entre ses mains à jamais. Le pardon a été donné. La paix est revenue entre les frères. Mais une absence demeure dans le cœur de Joseph. Alors les frères repartent, porter une nouvelle trop grande pour leurs mots. Ils retournent vers leur père et lui annoncent l'impensable. Joseph est vivant. Il gouverne en Égypte. Jacob hésite. Son cœur vacille entre la douleur d'hier et l'espérance d'aujourd'hui. Puis la vérité s'impose et le vieux père reprend vie. Alors Jacob se met en route. Il quitte sa terre pour retrouver le fils, qu'il croyait perdu à jamais. Et quand Joseph voit son père approcher, il court à sa rencontre. Les années s'effacent, les larmes coulent. Le père et le fils se retrouvent. Ce que la mort avait semblé prendre, Dieu le rend à la vie. La promesse s'est accomplie. Dieu transforme tout.
vu la nuit tomber sans raison. J'ai vu les larmes brouiller mes pas. J'ai cru que tout portait un point final, quand Dieu écrivait déjà plus loin que moi. J'ai perdu des noms, des chemins, des saisons entières sans réponse, mais jamais sa main n'a lâché la mienne dans le silence. Quand tout semblait fini, il préparait demain. Quand je n'avais plus rien, il me restait sa main. Dieu transforme tout, la chute en chemin, les larmes en source et la peur en lendemain. Dieu transforme tout, même ce qui fait mal. Il change les blessures en appel en signe vital. Ce que les hommes font par erreur, Dieu le reprend avec amour. Il voit plus loin que nos douleurs et travaille encore quand on croit être au bout. Je ne suis pas l'histoire d'un miracle, mais celle d'une fidélité. Quand on lui confie nos combats, rien n'est jamais gaspillé. Si tu traverses la nuit, si tu doutes encore du, souviens-toi de ceci. Dieu agit même en retour. Dieu transforme tout, même l'invisible. Il fait naître la vie là où tout semblait fragile. Dieu transforme tout, le passé, l'avenir. Quand on lui donne nos chaînes, il nous apprend à les bénir. Je ne comprends pas tout, mais je crois encore, car celui qui m'a conduit jusqu'ici ne abandonnera jamais dehors. Dieu transforme tout et l'histoire continue. Ce qui commence dans la nuit s'achève toujours dans la lumière. Revenu, Dieu transforme tout, les chemins sans peur. Chemin est entre ses mains et ma vie entre son cœur. Dieu transforme tout. Joseph a connu les chaînes, mais il n'a jamais perdu sa liberté intérieure. Car la vraie liberté ne dépend ni d'un lieu, ni d'un statut, ni du regard des hommes. Elle naît quand le cœur choisit la foi plutôt que la peur, le pardon plutôt que la haine, la confiance plutôt que le désespoir. Celui qui remet sa vie à Dieu peut être lié par les hommes, mais jamais prisonnier au-dedans. Alors aujourd'hui, dans cette liberté retrouvée, il ne reste qu'un choix à faire, remettre sa vie entre ses mains.
Je remets mon histoire entre tes mains. Les jours de lumière, les nuits sans lendemain. Ce que je comprends, ce que je ne vois pas, je te le confie pas à pas. Entre tes mains, je dépose ma vie. Entre tes mains, mes larmes, mes cris. Entre tes mains, je n'ai plus rien à craindre. Ta fidélité ne cesse jamais de m'atteindre. La trahison, ni la prison n'ont pu briser ta promesse.